Сынтәа Аԥсны инарҭбаан иазгәарҭоит ақырҭқәа ирҿагыланы аибашьраан игаз аиааира 25 шықәса ахыҵра. Уажәы арра маҵзурахь зшьаҿа еихызго рахьтәы имаҷҩым забацәеи зҭынхацәеи рахьтә аԥсадгьыл зыхьчоз. Иҟоуп ажәыларақәа рҟынтә изыхнымҳәыз, фырхаҵарала иҭахаз. Арҭ ахҭысқәа арԥарцәа рҭакԥхықәра еиҳагьы ишьҭнахуеит рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан. Сынтәа аҿар арра маҵзурахь рдәықәҵара еиҿкаан уаанӡеиԥш арратә комиссариатқәеи ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа русеицура иабзоураны. Акыраҵәҟьа аҳәара ззаасҵо убриоуп сара, аҿар изызҳауа арра ицар рҭахуп, ҳәарада. Иагьцоит, агәабзиарагь рымоуп зегьы, аха маҷӡак рҭаацәа иҵегь аҩны инамкыкәаны иҳацхраара, ацхыраара ҳҭахуп аҭаацәа рганахьала. Избанзар, ҳара иахьа ҳаԥсадгьыл ахьчара изыхьчозгьы дыҟан, изыхьчогьы есымшагьы ыҟоуп ҳаԥсадгьыл, аха аҭаацәа аҿар ирԥырхагоуп. Аҭаацәа аҿар ирԥырхагоуп. Ҳара ҳаԥсадгьыл абриаҟара аџьабаа ззаҳбаз арра ицарц азыноуп, аԥсадгьыл рыхьчарц азыноуп, аԥсадгьыл дыргыларц азоуп. Убриак аҳәара аасоит аҭаацәа рганахь. Арра маҵзурахь идәықәырҵо аҿар амедицинатә комиссиа иахрыжьуеит. Уаҟа ишьақәыргылахоит ргәабзиара аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Анаҩс ауп ианеилкаахо ар рымаҭәа аныҟәгара иазыхиоу иазыхиаму. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.